والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нужеда, нилъеда, нилъ лъарал цогидал гӀетӀулабго МухӀаммадил умматалда Аллагьас баракат лъезе гьабеги. Аллагьас киназулго мунагьал рахчаги, хваралги иманалда рачун ратаги. Лъаларел балагьаздаса цӀунаги, иман щула гьабеги. Гьанже тӀаде бачӀина бугеб сордо аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кьураб кӀудияблъун бугеб мугӀжизат. Гьеб сордоги Аллагьас нилъее баракат гьаб батаги, нилъее дарслъун, гьелдасан дарс босеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. Гьаб аяталда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго: «Ле, иман лъураллъун ругел гӀадамал, нужеца Аллагьасеги Аллагьасул Расуласеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, жаваб гьабе, нуж ахӀараб маха, لما يحييكم, нуж чӀаго гьарулеб жуялде. АхӀараб маха, нужеца гьезие жаваб гьабе. واعلموا, нужедаги лъай, أن الله, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь, يحول بين المرء وقلبه, Аллагь уго чиясдаги гьесул ракӀалдаги гьуркьу, ай, гьеб ракӀ букьахъе дубаанибехун хиса сверизе гьабизе кӀулев уго Аллагь. وأنه إليه تحشرون, щиб къагӀидаялъ нилъ божананиги, щиб гӀамал гьабула нилъ рукӀун ратананиги, кинаб къагӀидаялъ нилъеца гьаб гӀумру тӀубан батананиги, нилъеца гьев Аллагь аварагасул ахӀиялъе жаваб гьабун батананиги, гьабичӀого батананиги, ахир нилъ руссунеб бакӀ нилъедаги цӀехечӀого, гьеб буго Аллагьасде руссуна нилъ. Гьанже абун буго, нужее хӀакъикъияб чӀаголъи бокьун батанани, нужеца Аллагьасеги аварагасеги жаваб гьабейин абун буго. СунтӀалъун эб, ай, лъикӀаб гӀамалалтӀалъун хва. Гьаб дуниялалъул чӀаголъи нилъеда чӀаголъийилан ккани, гьаб даимлъулеб жо гуреблъи киназдаго лъалеб жо буго. Элъие нилъее гӀемерал Аллагьас рихьизе гьарулел дарсал руго, цинги нилъерго гӀагарал, божарал, рукьарал, цинги хабалъ лъезе тӀамун ругел нилъголъи Аллагьас. Гьабги гьечӀеб цо дарс. Амма чӀаголъиги бокьулелъул. ЧӀаголъи, дуниялалъул чӀаголъиялъе гӀоло щиб-щиб ургъулеб, щиб-щиб цӀалулеб, щиб-щиб лъазе гьабулеб, щиб-щиб адабги тун, цинги чи векерахъдулев, гьаб лъугӀулеб чӀаголъи гӀуцӀизейилан. ХӀасил, щиб кколеб? Гьагъав чи хӀалтӀула ватула цинги жиндулго рижиялдаги, жиндулго вижиялдаги, жуго вижарав Аллагьасдаги данде кколареб хӀалалъ. Кепалъейилан къваригӀелщинал жал гьарун. Цинги жиндулго напсалъ ахӀараб ахӀиялъе Аллагьасул ахӀиги рехун тун жаваб гьабун. Цинги жиндаго релълъарал Аллагьасул лагъзал гьел хӀакъи-бакъер гьарун, гьезул хӀукъукъал хвезе гьарун. Гьединаб къагӀидаялъ мекъияб нухда хьвадарав чиясе чӀаголъи гьечӀо. Гьав чи вуго чӀаголъиялдаса махӀрумлъарав чи. Щиб гьабунавни хӀакъикъияб чӀаголъи буго, чӀаголъи ахираталъул чӀаголъи. Гьадаб битӀун ккарав чи гьавулай дав чӀагояв чи. Нилъеда Къуръан хӀадисалъ бицунеб къагӀидаялъухъ балагьарамаха, цинги хварав чи вуго, ахират гӀадада хварав чи. Гьанже тӀоцебесеб иргаялда нилъеда нилъер БетӀергьан Аллагь лъазе кколелъул, Аллагьасде гӀагарлъулел гӀамалалги гьарун, Аллагьасул халкъалъул, тӀадегӀанлъиялъул, къудраталъул пикриги гьабун, Аллагьги рехсун, гьагъаб пикруги зикруги бугеб бакӀаласан загьирлъула нилъее Аллагь лъай. БатӀаяб къагӀидаялъ загьирлъуларо. Гьанив цо Абу Бакр асхӀабас радияллагьу гӀангьу абураб рагӀи буго, гьасда гьикъарамаха: «Кайфа гӀарафта раббак?» Дуда кинанин БетӀергьан лъараван абурамаха, ас абун буго: «Ал-гӀажзу гӀанил идраки идракун», Аллагьасда цинги гӀакълу-пикри хадув гъулареблъи лъан, гьев Аллагьасда хадув гъеялдаса гӀажизлъи, гьеб буго Аллагь лъай. Ана буго: «ВалбахӀсу фи затиллагьи ишракун», Аллагьасул заталъулъ бахӀс гьабизе лъугьин, гьеб буго Аллагьасдехун ширк гьаби. Гьаб буго нилъее къараб бакӀ. Нилъее Аллагьас жанибе лъаялъе нух къараб бакӀ буго гьагъаб. Гьагъаб бакӀаса гӀебеде цинги бицун цо гьвеэнаб хабаргин, гӀемерал гӀулухъаби чагӀи цинги хъищаризе тӀамула руго гьаб интернетин абураб бакӀаласан. Жудее лъайги кьезе гьечӀеб, гьеб бакӀалда хвезабураб заманалъулги пайда гьечӀеб, гьабилаха цинги аварагасда хадусев хиралъиялъул чияс нилъеда абураб рагӀи: «ВалбахӀсу фи затиллагьи ишраку», Аллагьасул заталъулъ бахӀс гьаби гьеб ширк бугин абун буго. Нилъее Аллагь лъазе бокьун бугищ? Аллагьасул халкъалъул пикри гьабе, Аллагь рехсе, цинги гьелде ахӀун руго Къуръаналъ: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, инна фи халкъис самавати вал арди ва ихтилафил лайли ван нагьари ла аятин ли улил албаб». Цинги зобал-ракьал рижиялъул, сордо-къо хисиялъул, гьениб жаниб лъугьун бугеб кӀуде-кӀудеб гӀажа-гӀажаибаб, цинги гӀакълу-пикри нилъер хадув гъулареб лъугьа-бахъиназул, цинги гьединаб жоялъул пикри гьабунани, гьеб мехалъ гьадула нилъеда Аллагьасул тӀадегӀанлъи. Жуго Аллагьасул заталда, цинги лъазабизейилан лъугьун лъадулеб жо гуро гьеб. Гьелъ абула буго цинги инсанасда тӀадаб буго, магӀишат гьабизе ккола нилъеца. Гурищха, жиндулго напс цӀунизеги ккола гъас заралияб гӀакъидаталдасаги, цинги пасалъулеб гӀамалалдасаги, цинги гьелдаго релълъараб жо мекъи кколебщинаб, хӀарамабщинаб жоялдасаги. Гьеб мехалъ витӀа-вищула гъав. Аллагьас абун буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, ва лакъад каррамна бани Адама». Жинцайин абун буго Аллагьас Адамил лъимал хира гьарунилан абун буго. Кинабго жоялдаса хира гьарун руго гӀадамал, аварагзаби, цинги вализаби, шайихзаби, гӀалимзаби, гӀадатал гӀадамал, гӀемераб нилъее кьурабщинаб хиралъи бихьулаха нилъеда. Гьеб мехалъ, дов аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама абураб хӀадисалда буго, гьав чи илан абун буго, къватӀиве вахъунила цо тайпа, цинги фабаигӀун нафсагьила, жуго вичулила гьав чияс. Валлагь, нужеца гьанже гьав баккула бугеб дарамалъул цинги нахъегӀанлъи. Аллагьас абун буго нилъеда, жинца нуж хираги гьаруна, тӀадегӀанги гьаруна. Нужеца гьабизе кколеб жоги малъана. Гьавилай авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нужеда цинги нуж ритӀун ккезаризе витӀарав, гьесда нахърилълъа. Вахъун гьанже цояс вичула вуго жуго шайтӀаналъе лагълъиялде. Гурони щуккулев Аллагьасул амруги рехун тун, Аллагьасул тушманалъ малъа-малъара гьабулев чи. Щугъав? Шукруйищ гьасул бугеб, баркалайищ гьасул бугеб, нахъа детулеб хазинайищ гьасул бугеб, хазина дебатулев гӀамалалдейищ гьав илбисас тӀуитӀулев, нилъеда цо щиб букӀананиги гӀамал гьабизе ракӀалде ккарамаха ургъизе ккелари нилъ, цинги гьаб гӀамал гьабурамаха разилъулев щуйин ан. ШайтӀанда разилъила, Аллагьда разилъилаан ургъизе ккелари. Аллагь разилъулеб рахъалда гьабизе ккелари гӀамал. Гьебмаха вичула гьечӀо гьав чи. Гьабго хӀадисалда жаниб буго гьаб. فبائع نفسه أو معتقها أو موبقها. Ас жиндулгун напс эркен гьабуна. Аллагьасда нахъ вилълъанани. Амма цинги напсалдаги шайтӀаналдаги нахъ вилълъанани, лъикӀаб бакӀалде гьелъ нилъ рачунароха, Аллагьас цӀунаги. Гьаниб абун буго гьаб хӀабго хӀадисалда жаниб: «إن المؤمن عزيز كريم». Муъминчи, гьев чи вугин абун буго, гӀазизун, хирияв чи вуго гьев. Гьасилан абун буго: «ولذلك يأبى أن يبيع نفسه إلا لله». Жиндулго къиматги лъалев, жиндулго Халикъасул къиматги лъалев, жиндулго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндехун букӀараб агъазги лъалев чи, гьев чи вуго хирияв чи, гьев чиясин абун буго сундениги напс бичуларила гӀицӀав цо ТӀадегӀанав Аллагьасе гурунани. Сундениги бичуларила. Чан-чан вихьулев нилъеда чи, бусурбанаб куц-мухъ бугев, жинца жиндулгоги, жиндул тухум-кьибилалъулги, жамагӀаталъулги къадру-къимат малакьеги рехун, цинги Аллагь гуреб жуялъе гьагъаб кинабго бичарав. Кебек, яги цо хъулухъ, яги гьелда релълъараб цогидаб. Жуго хун хадув дувагу ватугегин, а хадув дугӀа гьабизе гӀадамал тӀамулеб. Цинги къагӀидаялъул пиша гьабулев чан-чан чи вихьулев. АлхӀамдулиллагь, Аллагь гурхӀулев вуго, Аллагь ТӀадегӀанав вуго, цинги тавбуниги кьун бугеб нилъее. Тавбуниги кьун бугеб руссине, ракӀ бухӀарамаха. Вичун дова жиндаго лъачӀого шайтӀаналъе лагълъи абула ватарав чияс цин кантӀарамаха уссинеги рес буго. АлхӀамдулиллагь, шукру. Гьанже гьелдаса хадуб буго гьаниб цинги чиясул хӀакъалдаса буго, нилъеда адаб хӀакъ буго. Дица цо къукъ гьабун рехсун тела гьаб, хала-хала гьабиларо гьаниб гӀемераб цоги-цогидазги, иншааллагь, бицина бицун чӀамун лъугӀараб абухъеяб. Цинги вагӀза-хабарги батила гьаб. ЛъикӀал лъимал гӀезе гьаризе, лъикӀаб тарбия гьагъазе кьезе, бусурбабазул амруялъул ургъел бугев чилъун вукӀине, гурхӀел бугев чилъун вукӀине. ГурхӀел сунтӀа бугев чи, гурхӀулев чи вугин жуанги абун жиндулго, цинги жугоги жиндул агьлу-хъизамги жужахӀалъубе битӀулеб гурхӀел гуро. ГурхӀун телефон босун, гурхӀун цинги рогьалде хутӀе вахъине вичӀого, гурхӀун элда релълъараб цогидабги къваригӀищинаб жо малъа-малъара гьабун, абизин, мунагь батулещинаб жо гьабун, гьаб жо гурхӀел гуро, гьаб жо бугьав чиясул хӀила. ГурхӀулевлъун вукӀа кинаб къагӀидаялъ? Аллагь гурхӀиялъул нухалда гурхӀа. Гьебмаха ратула нилъеда гъал лъимал къиямасеб къоялъ нилъее лъикӀлъиялъе. Нилъ гӀаксалда гурхӀанани, гъал нилъеда гурхӀизе гьечӀо. يوم يفر المرء من أبيه. Щиб أخيه, гьанже гурщда буге. أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Жиндулго вацасдаса, инсудаса, цинги эбел-инсудаса, лъималаздаса чи лъутулеб къо бугода. Гьадаб къоялъ нилъеего лъикӀлъиялъе ратулел, лъикӀал рукӀинарелищ нилъее лъимал, нилъеда хадур дугӀаги гьабулел, цинги нилъее заралалъе ратулел гуре. Аллагьас элги нилъги битӀараб лъикӀаблъун бугеб нухалде тӀуритӀеги. Гьединанго буго цинги гурхӀел бугевлъун вукӀа мун кинаб къагӀидаялъ, сунтӀаго гурхӀа мун. ХӀайваналтӀа гурхӀа, рухӀчӀаголъиялтӀа гурхӀа, гъветӀ-хералтӀа гурхӀа, цинги щиб вужуялтӀа гурхӀулевлъун вукӀа мун. ГурхӀулезда гурхӀула Аллагь. ارحموا من في الأرض. Нуж гурхӀа, ракьалтӀа ругезда, «ЯрхӀамкум ман фиссама», нужетӀа гурхӀила ТӀадегӀанав. Гьанна бицун бугоха нилъее. Щаклъи гьечӀеб бакӀасан бачӀун буго. Гьединаб къагӀидаялъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, нухалда нахърилълъун гурунани, абулаб буго цо хӀадисул къудус, «Ва гӀиззати ва жалали», илан гьедулав вуго Аллагь, жиндул хиралъиялъ, тӀадегӀанлъиялъ хӀаги, «Лав салаку иля кулли тӀарикъ», кинабго нух гьараги нуж лъугьунаниги, «ВастахӀакъу гӀала кулли баб», киналго кӀалтӀаби рагьизе гьелъиеги мустахӀикъалъун нуж ккананиги, амма буго, «ма фатахӀту лагьум». Ай, гьелин абула бугин нуж гуре. Дица гьезие рагьуларила кӀалтӀиана гьумуго Аллагьас, «хӀатта яъту халфака, я МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама». Дуда хадур рачӀинегӀан дила, я МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, илбис нилъеда гурхӀун гӀудараби, нилъ сабаблъун гьеб сордо бучӀараби, нилъее гьеб кинав дугӀа гьабураби, нилъ къусине гурун гьеб хӀалтӀараби. Цинги нилъеда гурхӀун гӀудилаго гӀуду бетӀерги чӀванги, хӀатӀал гьурезегӀан вахъун чӀунги вукӀарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъги рилълъинчӀого, гьанже илбисалда нахърилълъараб маха щиб щвела шафагӀат? Я, Аллагьасулги аварагасулги нилъергоги тушман. Щевел абулев нилъеца гьав чиясде, хиянатчи вугила, предатель вугила, цинги анабулагури. Жиндулго тушманасе мутӀигӀлъун нахъвилълъине бегьулеви? Абула буго гьаниб: «Ва кун кама кана хиярул халкъи хӀалифа хӀилмин табигӀан лил хӀакъи», мун вукӀа халкъалъул хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьадасда релълъун дасасан мисал бусей дуца анавун буго, цинги хӀалимав, хӀакъалда нахъвилълъарав, цинги гурхӀулевлъун вукӀа мун, гьевиле бусурбанчи. Бусурбанчи залим гуру, бусурбанчи хиянатчи гуру. Бусурбанчи вуго гурхӀел бугев чи. Гьанже гьеб бакӀалда гьоркьоги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гӀемераб гьабулаан абураб дугӀа буго гьаниб: «Я мукъаллибал къулуби, саббит къалби гӀала диникила». Рецц Аллагьасе буго. Гьанже дир гъаб цо-цо чӀахӀа-чӀахӀалъунги кколеб батила гъаб чӀехӀе-чӀехӀеб. Цинги цо щиб бугеб гӀадинги бицунеб батила гьесда гъаб, бугин анабулеб жо гуро, букӀине гурин хӀанкъараб жо буго. Гьаниж жанив вугев цо хӀуниги чи, гьединав жинца шайтӀаналъе напс бичарав чи угин анабизе лъида эб кӀулеб, кӀвеларо бичун букӀарабани, шайтӀаналъул бадив вакъулун дова рукъов вукӀина гъав. Гьанив вачӀиналъго бичӀчӀула буго гъав, алхӀамдулиллагь, шукру. Цинги Аллагьги аварагги вокьулев чи вукӀин, Аллагьасул рукъуве гьоболлъухъ вачӀун вуго гъав чи, Аллагьас къабул гьабеги. Амма бугеб щиб? Халкъалъул хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, асда вищарав хӀабиб, Аллагьасеги тӀоцебесеб иргаялда жо хирияв, гьес гьабураб дугӀа буго гьаб, цинги щиб: «Я мукъаллибал къулуби, саббит къалби гӀала диник». Анав буго: «Я ракӀал жинца хис-хисизаризе кӀулев Аллагь, дуца дир ракӀ дур диналда щула гьабе, дур диналда чӀезе бейин», анав буго. Цинги Аллагьас нилъ цӀунаги гьединан нилъерго иман загӀиплъиялдаса. Аллагьас нилъ диналда жани щула гьареги, хисула чи минуталда жани. Мунагьал чуреги гьанже эсулги нилъерги, лъикӀав чиги вукӀана гьев. Цинги гьесул кканилан абун бицун арагӀана дир, бералда бихьараб жоги гуро, цо жо букӀуна, дуба кьурабалъ букӀуни, цо мумияйилан цо даруде дубаса бахъулеб пицӀцӀанаб жуха. Гьанже дуба кьурулъ цо квешаб бакӀалда букӀун буго цинги гъа. Вахун гьадувайгин, бахъун буго цинги ас, гъобаса ха жинде къварагӀараб гьаб даруде гьагъабги бахъун, гьанже гӀодов вахъун балагьараб маха, тӀуртӀудун махӀабигин, сурсурдун къаркъалагин, кӀун гьечӀо гьасда абас гӀодове рещтӀине. Гьабизе лъугӀун буго гьанже асул. АхӀи кинаб балеб тубасан, цинги щиб гьабилеб, гьанже тӀукӀ гьабизе жо гьечӀин, Аллагьасде гьардилин жо. ГӀодоги чӀун гьардун вуго Аллагьасде. Я БетӀергьан Аллагь, цинги унтарасе кьела, хӀажатасе кьела, садакъаде кьела, цо гьанив аде вахинегогӀанаб, цо санагӀалъи гӀодове рещтӀинеги гьабейин жинде. Гьардун вуго. Гьанже цо гьанкӀа-шанкӀараб мехалъ цинги цо дагьаб-дагьаб хӀанкъи-манкъи асдаги унтлъугьине лъугьун, рещтӀун вуха гӀодове гъове, ахаде щун вуго. Тату хварав чи. ГӀодов чӀун гъовагин абун буго ас, валлагь, кьеларинха гӀадамасе цо грамм. Гьав дун гӀадин рахун лъураги бахъа гьабе. Гьагъанан минут буго чиясе нилъеда гӀемераб рагӀула вагӀза-хабаралда жаниб, цинги чи гьадинса сверун араб. ЛъикӀлъиялдасан квешлъиялде, квешлъиялдасан лъикӀлъиялде, цинги тӀуритӀулев Аллагь вуго, Аллагьас тӀуритӀеги, цинги мекъи ккаралъ рахъине хъван батугеги, Аллагьас цинги унтарал сахлъаги, хваразул мунагьал рахчаги, рокъосан къватӀисан хабаралъе рагӀаги, нилъер къабихӀал гӀамалал сабаблъун Аллагьас нилъедаго хӀугьарел залимзабаде тӀамугеги нилъетӀе, цинги хадуб бачӀунелъун бугеб зуррият гьал лъималазеги лъикӀаб мисал бихьизабизе тавфикъ кьеги Аллагьас нилъее. Ахирияб калимаги ла илагьа иллаллагь ккезе гьабеги, нилъер къватӀир ругел гӀолохъабиги Аллагьас рохалилъ, аваданлъиялда рукъалде гьелги рачаги, цинги къиямасеб къоялъ захӀматаб хӀисаб-суалалъул бакӀалда нилъее аварагзабазул, вализабазул, шайихзабазул, гӀалимзабазул, лъикӀал умумузул шафагӀатги Аллагьас камизе тугеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Тананжа.